Yn ystod y ddeunawfed a'r bedwaredd ganrif ar bymtheg, tyfodd Cwm Tawe I fod yn ganolbwynt I ddiwydiant copr y byd. Roedd yr entrepreneur o Gernyw, John Henry Vivian, wedi cynllunio ei weithfeydd yn fanwl fel ei bod mor effeithiol a phosib, a dewisodd leoliad delfrydol rhwng Camlas Abertawe a'r Afon Tawe. Roedd y gweithfeydd mwyndoddi cynnar yn fach ac yn flir, ond dath tro ar fyd ym 1810 pan adeiladwyd gweithfeydd yr Hafod. Roedd llwythi o'r mwyn yn cael ei mewnforio o Ynys Môn, Cernyw ac Iwerddon, ac yn hwyrach o Chile, Cuba ac Australia. Cariwyd glo I lawr y cwm ar y gamlas, a daeth y mwyn copr I mewn o'r porthladd ar hyd yr afon. Tyfodd gweithfeydd Vivian I fod yn un o safleoedd diwydiannol pwysica Prydain. Adeiladwyd y shed mwyndoddi, neu'r tŷ hir fel y galwyd hi gan rai, ym 1818, a hynny yn ystod datblygiad cyntaf gweithfeydd yr Hafod. Roedd rhesi o ffwrneisi adlewyrchol yn y shed ar gyfer mwyndoddi'r copr. Roedd yn rhaid i'r gweithwyr gadw'r ffwrneisi I fynd ddydd a nos, a golygai hynny weithio mewn gres tanbaid am oriau maith. Gosodwyd y ffwrneisi mewn dwy res hir, gyda'r mwyn copr a'r calchfain yn cael ei gollwng o'r top. Rhwng y ffwrneisi, byddai pyllau dŵr oer. A'r llwyswyd y copr tawdd I mewn i'r pyllau yw oeri'n sydyn, gan greu gronynnau copr llefn. Roedd y ffwrneisi yn hir ac isel, gyda siambrau gwahanol I gadw'r tanwydd ar mwyn copr ar wahân. Byddai'r mwyn yn cael ei deunu ar wely llydan y ffwrnais, ac fe fyddai gwres uchel yn cael ei wthio drosto o'r tân ar un pen a drafft o'r simneau uchel ar y pen arall. Roedd y broses yn cadw'r mwyndawdd yn bur ac yn ddi-lygredd. Roedd y dull Cymreig o fwyndoddi copr yn arloesol, ac roedd angen nifer o ffwrneisi gwahanol ar ei gyfer. Craswyd a ffurwyd y mwyn copr cynnifer ag 20 o weithiau, er mwyn creu copr o'r ansawdd uchaf. Roedd y gwaith mor llwyddiannus fel bod 90% o waith mwyndoddi copr Prydain gyfan yn digwydd o fewn 20 milltir I Abertawe. Yn reiddiol, gyrwyd melunau gwaith copr yr Hafod gan ddŵr yr Afon Tawe, ond erbyn 1821, roedd cymaint mwy o waith cynhyrchu fel bod yn rhaid gyrru'r melunau gyda pheiriannau agor. Ym 1910, cyrhaeddodd peiriant effeithiol iawn, sef y Musgrave Uniflow Triple Compound Steam Engine. Dyma'r flwyddyn y cychwynwyd gwneud y peiriannau hyn yn Bolton, felly mae un yr Hafod yn enghraifft cynnar iawn. Roedd y peiriant hwn yn fwy effeithiol am ei fod yn defnyddio agor nid unwaith yn unig, ond deirgwaith. Mae'r peiriant anhygoel o bwerus hwn ac iddo nerth 600 ceffil wedi goroesi ac felly'n grair hynod bwysig sy'n dal I fod ym mhwerdi'r Hafod heddiw. Byddai'r copr o'r ffwrneisi yn cael ei gastio mewn blociau neu ingots. Byddai peth o'r copr yn cael ei werthu yn y ffurf hwn, ond roedd hefyd marchnad iddo fel dalennau fflat, felly byddai'n cael ei wasgu'n denau yn y melunau. Ailgynheswyd yr ingots, a byddai gweithwyr crefftus iawn yn defnyddio gefeiliau fwyd o'r ingots yn ôl ac ymlaen rhwng roliau haearn a yrwyd gan y peiriant agor pwerus. Roedd yna alw hefyd am gynhyrchion copr caen, gan gynnwys powlenni a fflatiau, yn ogystal ag eitemau mwy defnyddiol megis boileri. Byddai llawer o'r dalennau copr tenau yma yn cael eu defnyddio fel cladin ar gyrff llongau, a dyna sut y bathwyd y term Saesneg, copper bottomed. Byddai'r ffwrneisi'n cynhyrchu llwyth o wastraff, ac roedd yn rhaid symud hwnnw o'r safle, neu fe fyddai wedi claddu'r adeiladau I gyd. Yn ystod y cyfnod hwn, adeiladwyd tair tomen wastraff anferthol yn yr Hafod. Codwyd y gyntaf ger yr Afon, ac ym 1826 roedd mor uchel
fel bod angen peiriant halio bychan I glido'r gwastraff i'r copa. Erbyn 1865 roedd y safle hon yn llawn, felly codwyd traffont I gyfeiriad y gorllewin gan greu tomen dros 200 troedfedd o uchder. Roedd angen peiriant agor ar ben y drydedd tomen er mwyn tynnu'r wageni llawn sbwriel poeth i'r brig. Cleriwyd y tomenni yn ystod gwaith tirlunio ganol yr 20fed ganrif. Wrth i'r gweithfeydd gynhyrchu mwy a mwy, tyfodd pryderon am y nwyon gwenwynig a ryddhawyd i'r awyr. Un o brif elfennau'r nwyon oedd sulfwr. Daeth ateb i'r broblem y 1865 pan fabwysiadwyd y broses Gerstenhofer oedd yn troi'r nwyon sulfwr yn asid sulfwrig. Adeiladwyd fflyw yng nghanol y gwaith I dynnu'r nwyon I gopa'r domen ac yna I mewn I siamberi plwm 20 troedfedd o uchder. Yn y siamberi, echdynwyd y sulfwr mwyn creu asid sulfwrig a werthwyd i'r diwydian tinplat gan greu incwm blynyddol o 200,000 o bunnoedd. Roedd pob gwaith mawr yn darparu tai ar gyfer rheolwyr a gweithwyr allweddol, ond cododd teulu'r Vivians llawer mwy o gyfleusterau i'w gweithlu nhw. Tyfodd cymuned a alwyd adeg hynny yn tre Vivian ac a elwyr heddiw yn Hafod. Codwyd tai gweithwyr gan ddefnyddio peth o slag y copr, pob un a gardd ar gyfer tyfu llysiau a chadw mochyn. Erbyn 1886, roedd Vivian a'i feibion yn cyflogi o ddeitu 1,000 o weithwyr yn yr Hafod, ac roedd tre Vivian wedi tyfu'n aruthrol. Roedd yno gapeli, eglwys ac ysgol, lle cae plant y gweithwyr addysg am dal bychan a dynwyd o'i cyflogau. Erbyn diwedd y 4th ganrif ar 15, Hafod oedd gwaith copr mwyar byd. Yn yr 20fed ganrif, unodd y cwmni ag eraill ac fe'i prynwyd gan gwmnïau rhyngwladol. Golygai hyn bod yr Hafod yn dal I gynhyrchu copr tan i'r gwaith gau ym 1980. Ers hynny mae nifer o'r adeiladau wedi diflannu, ond mae olion y diwydiant copr i'w gweld o hyd ar lanau'r tawe ac i'w clywed mewn enwau llefydd sy'n cofnodi cyfraniad arloeswyr megis Vivian, Morris a Grenfell.